Gɔaa ɛ nɛr mal wëë kä yɛ, lar yɛ tɛth lɔaac gua̱thkun diaal ta̱yɛ thi̱n yɛn ɛ cual naath. So, cä ben kä yɛ, ɛn dämandun yɛɛr cɛ mɛn ŋäc yɛn nɛ ki nɛ tɔt ŋäcä. Cä ben cä 26 walɛ. Kä pay wäl ruɔ̱n 2025. Inɔ. Ci lɔcdä tɛth ki lar yɛ tɛth lɔaac gua̱thkun diaal ta̱yɛ thi̱n yɛn nuɔɔrä. So cä ben kä lɛr cum ni talan bä kä kɛn ta̱a̱n dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛr. So tëëkɛ guäth tëëkɛ mi go̱o̱r ɔ ba kam yɛ. Kä ma nhiam, ner ni diaal tin my viewers tin go̱o̱r nyiŋkä. So lar yɛ tɛth lɔaac ko̱o̱m mi thil ni yɛ, thil support. So ɛn duɔɔr kɛɛliw lat ini kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy di liŋ. Welcome, welcome, wa duec. Welcome my brothers. So mi lät i̱ duɔɔr kä rɔaadu kä thil nɛy di liŋ, ci dee mi lat ɛ bɛ gɔaa. So lar yɛ tɛth lɔaac. Lar ɛ tɛth lɔaac dämän dɔ̱diɛn lar ɛ jɛ nɛy diaal ɛn te ti la nin ji̱ thäcni ku gaŋ kɛn wecdan ala jiɛc ɛn bo̱r kɛn jiay ɣöö ti la di̱cni. Kɛ tɛth lɔaac in di̱i̱t in dɔ̱diɛn. Kä mani kɔn kɛn gua̱ni kɔn tin pal kɛ thuɔ̱k. Kä ɣöö dɔ̱dee nɛmɛ dee Kuoth dee tetdɛ mat thi̱n kä ɣöö dee kɔn luäk. Inɔ. Ɛn ɛ walɛ gua̱a̱th in bä ruac thi̱n. Kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. La gua̱a̱th nhiam bä tok kɛ failure duŋ kuum wee ci mɛ lan a lat cɛ lat bä kɛ gua̱th ŋuan ku lɛt cɛ kua̱th summary ni jɛ. Kä mɛ lɛl jɛ kɛ jɛ ɣöö gua̱a̱th rɛwdɛ tëëkɛ war tëëkɛ lɛr mi go̱o̱r ɔ bä kam yɛ la cum kä message mɔ bä. Ba go̱r nɔ ba liŋ gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal tin te kɔɔr wut mi cɔal i̱ Gatkeek Töl Ciɛk kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la thia̱a̱c tin wä kui̱ mi ti la dicni. Inɔnɔ. So bä kul lar ta̱a̱n fail kɛ kumɛ kɛ nhiam bä kul wä lar mɛn dee lar kɛ la agenda rɛwdɛ. So mi wakä failure ti kumɛ kä kumɛ cɛ mɛn lan a lät ini ciaŋ kumɛ cɛ fail. Kä nɛ mɛ mɛn kua̱r repeat kɛ jɛ many time ɣöö tëë nɛy ti lar diaal luɔ̱ɔ̱r. Kä ci gua̱a̱th cɛ thia̱k. Kɛ ɣöö bi mɔmɔ ba baŋ. So kul car kɛ ta̱a̱n dɔɔl ana mëëdan ila buath ɛ te thi̱n ro̱o̱lan kɔn nuɔɔrä. So mi ci buɔth mi cɛ ku dɛk ɛlɔ̱ŋ kä ci bɛl thia̱k ɛ ciɛk. Dɔ̱ bi rɔ yo̱ kual bi cu kual kɛ duɔ̱ɔ̱r kä bɛl cu ciɛk ɛ ni̱n tɔ̱. Inɔnɔ. Ki dɔ̱ bɛ te mi bi rɔ yo̱ kaath gua̱a̱n ci mi jiɛɛk ci buar ku la̱t kɛ jɛ kɛ ji̱ ram mi ŋa̱ckɛ. So bi nɔmɔ rɔ yo̱ kaath bi buar ram bɛ yo̱ duɔth. Ci mëëdan kɛ run tëë ci wä, mëë ci buɔth ben kɛɛl kɛ juey typhoid kä. Tëë kɛ lɛ̈ɛ̈ŋ ti ŋuan tëë nɛy ti rɔ kual ti dɔɔl a raan ca wiaa kual duëël. Kɛ ŋu nɛy tɔ̱ tämɛ ci store diɛn i̱ duɔth la mi jiɛɛk mɛn tɛ̈ mɛ cikɛ li̱w ti raan kɛ store mi jiɛɛk. Kä ci nɛy tëë ci rɔ rut cikɛ survive. So ci raan cɛ kuän ben jɛ kä i̱ juey cɛ cu kɛn kɛ juey ɛmɔ. Kɛn rɔ lɛ kual kä cu duɔɔr cu ben la cu duɔɔr ben gɔaa. So nɛy tɔ̱ thilɛ mi dee kɛk puɔ̱ny ran. Ɛnɔ. Kumɛ cɛ fail kɛ kumɛ mi kul jiɛɛn in tekä parliament tin kualɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ pa̱ny. Kual na rɔ raar cɛ mɛ canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nhial Dɛŋ Nhial cɛ jiɛɛn already ni wal. Ŋot raar mɛn tɛɛr. Ci wut i̱ cɔal i̱ Makuei Lueth cɛ lɛ jiɛɛn nyɔk kä kumɛ cɛ ka̱c raar. So cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛy diaal ɛn ta̱mɛ kual na rɔ Taban Dɛŋ Ga̱a̱ny tin wä kɔn lɛ ŋa̱c kɔn nuɔɔrä. Go̱o̱r na jiɛɛn bat thilɛ gua̱a̱k kun a lɛ jiɛɛn ɛ ko̱ Salva Kiir cɛ piny gäk kɛ security. Ko̱ lo̱k ɛ jiɛɛn na ba kulɛ ben jiäkä ruaadɛ ki bi nɛy tɔ̱ ben la rebel kä kɛn nɛy tëë lät kɛn diɛɛl kɛ kä kɛɛl. So kum mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛ fail ko̱ ŋu bar na rɔ parliament ɔ. Nɛy ni jiɛɛn dɔ̱ɔ̱da nɛy ni thil mɛy ni tin cuc kɛ buɔth mɛ kun a rɔ bar kä parliament ɔ ɛŋu. So jɛn ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ failure ti cɛ ben kä bi lia̱a̱ bɛ tuɔɔk kä wut yal Salva Kiir bɛ na näk kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ jɛn kun a rɔ lɔ woc kɛ jɛ mɔ. Ram kɛl woc rɔ la dee Nuɛr bɛ rɛ̈t piny mi ji̱ Nuɛr ci ti jiäk la i̱ Taban Dɛŋ dee bɛ rɛ̈t kä Western world dee wä nyuuth thi̱n. Dee cu te thi̱n wi̱ni dee dɔ̱ŋ thi̱n cieŋ kɛ dee kam ni sanduk di wi̱c la wa kuɔny. Ram kɛl bar rɔ la wä wee bɛ rebel mal wä join kɛ cieŋ ŋa̱c ɛn wä kui̱ rebel kɛ jɛn ci succeed bɛ mal wä ben kɛ ji̱ duaar kɛɛl. Bɛ duer ɛmɛ cɛ lat bɛ kulɛ wä rial kä kam lɛɛr kɛ bi ko̱r kap kɛɛl ba duer kulɛ pa̱r wec mi cɛ na wä luäk. So jɛn duɔɔp kual politician rɔ kɛ jɛ. Wä tha̱a̱ŋdan kɛ kui̱ ŋɔaani wä na mi duun nath. Ilɛ na wä rɛc kä däk kumɛ kä ji̱kɛ tin wän te thi̱n. Tha̱a̱ŋ nath cɛ da̱kä kɛ köö thilɛ mi jiäkä. Ci tin jiäkä cikɛ thuuk, ci yio̱w thuuk kä bɛŋ. Ci diɛɛl diaal ëë ca lät na promise diaal tëë liɛp kɛ ba i̱ ka̱m kuäärä mi nɛmɛ tëë ni ca guic kɛ useless promise. So pɛl kɛ ni naakɛ. Jiɛn tha̱a̱ŋ nath kɛ dup ɛ tɔ̱. Inɔnɔ. Nyuɔth jɛ gɔaa ni ɣöö kumɛ cɛ da̱k. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ la ruac ëë ca lat ɛ UN. Tëë ram mi ci ruac kä ji̱ UN mi liŋ li̱th. Cɛ lar ɛn ɣöö mi wëë kɛn ca Doctor Machar ca lony. Ɛ by election ba conduct ala ti raar bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä bi UN bɛ major bɛ ŋa̱t bɛ action bɛ ka̱n. Ki ji̱ human right wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bikɛ action dhil ka̱n. Action ba ka̱n ŋäc kɔn. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ human right dɔ̱ yi kɛn dee cu lɛl ɛ ba duec ni mac. But puɔ̱ny ram mi go̱r mɛn lät cɛn dee ben kɛp ni puɔ̱nydɛ by any mean. Dee kɛp ji̱ human right kɛ ɣöö ŋuɔ̱t mi a rial kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee naŋ mi ca kulɛ wee pen jɛ dee ni jɛ gua̱a̱n dee riɛk nööŋ kä South Sudan. Kä da̱a̱ riɛk mi dee ben mi dɔ̱diɛn gɔl kä mi bä gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Inɔ. Tɔ̱tɔ̱ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kumɛ cɛ te failure te mi di̱i̱t, cɛ te bɔt lɔaac mi cɛ bi lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ tui̱t. Inɔnɔ ɛ jɛn kun a rɔ lɛ kual kɛ jɛ mɔ. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ ɛ fail. Wä ram rɔɔdɛ go̱r gua̱a̱ bɛ wä survive thi̱n. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ tuɔɔk. Mi kua̱ ben kä mɛn dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö ci kumɛ fail, cɛ jɔɔc ɛ gɔaa kä wut mi cɔal i̱, wut cɔal Lurɛ Kɔŋ. Kɛ ɣöö Lurɛ Kɔŋ mi tëëkɛ nɛy diɔ̱k ti ci rɔ naŋ, ti ci wä kä, ti ci jiɛɛn, ti ci lɔcdiɛn, ti ci baath kɛ buɔth, mi ci kac kui̱c nɛy diɔ̱k bɛ lɛ la 300. Nɛy diɔ̱k bɛ lɛ la nɛy ti kur da̱ŋ diɔ̱k bɛ rɛp kɛ zero ni da̱ŋ rɛw jɔɔdiɛn kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi lɔc nath kulɛ ŋɛɛr naath thuk kui̱cni i̱ ci do̱o̱k ɛn. So mi kɛ nɛy kuɔr bɛ kɛ wä rɛp kui̱c mi kɛ di̱c ji̱n diɔ̱k bika 100,000. So jiɛn jɔɔc ɛn ɣöö nɛy ti a ŋun kä thurɛ tin jiɛn kɛ wut mi yal gat kɛ to̱l cɛ kɛɛl. Cɛ kɛ lɛl kɛ nɛy ti ki̱n wäl kɛl, nɛy ti ki̱n wäl kɛl ɛŋ lɔw dee te ram dee lɛ duɔth wi̱c. Kɛn ŋuɛ̈ni diaal wä. Kɛ ɣöö kɛ lɔw ci kɛn, ci ɣöö ci kɛn population mɔ dee rɔŋ. But tha̱a̱ŋ nath ka ro̱l buny ka duel gɔ̱rä kɛ ɣän ci gaatkiɛn ŋot kɛ ta̱a̱ i̱ walɛ tekɛ wi̱c kɛn diaal. Ci na wä duel gɔ̱rä gaatkiɛn ɣä kɛm ni ŋuɛ̈ni ka duel gɔ̱rä university ni. Ca ŋuɛ̈ni jakä Kenya kɛnɛ Uganda. Nɛy ti ki̱n wäl kɛn mi cikɛ jiɛn thil lɔw ti dee lar naath thi̱n ti jiay wä ti kua ko̱riɛn la go̱r mi ciar mɛt guamɛ. Kä ci Lurɛ Kɔŋ lɛl nɛy ti 11,000 cikɛ jiɛn, cikɛ defect ka IO, cikɛ wä kä SPLM IG. Mi lon ɣä kac. Nɛy tɔ̱ dɔ̱ dee ka nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ wäl. Kɛn dee kulɛ wä multiply, dee kɛ wä moc kɛ di̱c ji̱n ŋuan jɔɔdiɛn dee kulɛ 11,000. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal nyoth kɛn ɛ kumɛ cɛ fail. Kɛ ŋu la na wee a rɛp mɔ. Ɛ go̱r kɛ bɛ na kulɛ moc kɛ rap ba wee ci, i̱ ci ŋuan kui̱c in te kum ba kɔn tiam kɔn nɛy ti kä thim banɛ luaŋ. Ci mi ci dan cɛ fail. Bi na rɔ kulɛ mat kui̱c mi nɛy ti lɔc, ci lɔcdiɛn luaŋ. Kä mi lat jɛ nɔmɔ lɛ di rap ɛ wee ci fail. Kuanɛ kɛpɛ kä thok nuɔɔrä mɛ thuɔ̱k la cɔal kɛ dhiaat kualɛ kui̱ni ta̱a̱n cɔal jɛ kä thokdan di̱i̱t kä ji̱ kɔr bi lɛ. But kä nɛy ram mi lɛ duɔ̱ɔ̱r mi laarɛ bi lɛl nɛ bi näk kä dɔ̱ cɛ dee luaŋ ɛ näk la nɛy a cɔl gua̱n dhiaat ni kɔn ji̱ kɛny. Inɔ nɔmɔ dhiaat ɛ la kɛ thuɔ̱k jɛ lam la cɔal kɛ rap. Inɔ moc kɛ na rap kööb na kulɛ lɔc nath kulɛ ŋɛɛr. Kä mi lɛ dee rap ji̱ raan ɛ wee ci dual ci surrender, but ku cap la lat mi ba bi kulɛ kɛɛn kɛ jɛ. Bi raan moc rap yɔ mi raan lɔcdɛ ŋɛɛ dɔ̱ bi cu lɛny kiɛ dɔ̱ bɛ rɔ luaari bi cu joc. A jiɛn kula köök na ko̱r. Köök yɛn köök ba kulɛ wee dɔ̱ cia i̱ cia kɛc. I̱ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn bä kä tëë mi ŋɛɛth yɛn bi nɛy ti rɔ kulɛ bar. Mi ci ɣaa nɛy ti ci cu lip dɔ̱ bi köökdun bi dhiac la baŋ ba yɛ bi ri̱t. So ɛn dee lat yɛn gaat nuɔɔrä ɛn ɣöö yɛn wuni ti ti kɛn diaal kɛ irap ni kä irap mi ɛ ben ci kumɛ cɛ fail. Kɛ ɣöö thilɛ kum mi dee na mi irap kɛ yɛ ka̱a̱cni bi na kulɛ dual. Daa ɣöö cɛ fail. Cɛ fail ala kum alternative mi ti ŋuan cɛ ɣɔn. Lat jɛ bä cɛ wä kɛ ma̱a̱ rɛt i̱ wee mac ti kɔ̱kiɛn nööŋ. Ɛ mac in diɛn bɛ kun nööŋ. Mɛn bit nuɔɔrä lɛ bɛ luaŋ. Kööni ma̱a̱ rɛt thilɛ mac dɔ̱ŋ dee nööŋ ani daa jɛ rɛy nhial. Daa jɛ rɛy nhial. Ɛn mi lɛl duɔl a wä kut Kuɔth Nhial la wëë Kuoth jiök näk nuɔɔrä kɛn diaal. Jɛn dee guic ɔ bi na diɛɛr kɛ luny dee jɔk mi Kuoth ruacdɛ wä lɛl. But mi duundɛ wä kä i̱ ma̱a̱ rɛt kä riath nhial ni bäk naan ɛ wän kä i̱ ko̱r ŋuɔ̱n thi̱n. Mɛmɛ riath nhial luaŋ cikɛ nyuur cikɛ biɛt. Kä wä South Sudan kɛɛliw wëë mi ku defect woc naar ba rebel kɛɛliw South Sudan mɛ bi duɔth puɔ̱nydɛ ɣä rɔn gaat kɛ mɔ ba ku kak ni ɛ dɔɔr la ley la bɛ kac dɔɔr ni Salva Kiir Mayardit. Kɛ bä kɛ i̱ ma̱a̱ rɛt bɛ gɔl ɣöö thi̱n ba kak bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ go̱r thi̱n. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kumɛ cɛ fail. Cɛ fail. Kä kumɛ cɛ thil yio̱w kä bank. Ci bank ca imiti. Nɛy tin ci yio̱wkiɛn tɔ̱ raan wee yio̱w ka̱m raar ba wi̱i̱ li jɛ thilɛ yio̱w. Thilɛ yio̱w kä bank ci jɔɔc cɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Yio̱w ca ga̱ ca dieth raar kɛ cuali ca wä tɔ̱ ram yio̱w wä tɔ̱ dhɔr. Cɛ jɔɔc ci kumɛ cɛ corrupt ram yio̱w ka ka̱m raar mɛth kɛ run tin ci ca wä tɔ̱ dul. Ci nɛy tëë kɔn dee kulɛ nyuur dɔ̱ kumɛ jaathin yio̱w kä bank. Kuk raan wee mi̱i̱rɛ wee yio̱w go̱r ci yio̱w thil. Ci kum fail. So kum ɛ fail kä all the sectors. You know, a kɔk kä mɛn lat ɛ wut nɛy ti la thiay. Ala wut mi cɔal Gat Kek Töl cɛ wut mi di̱i̱t. Cɛ rɔ pal at last kä ci duɔ̱ɔ̱r cɛ thil luɔt. Ci ruac in ku ruac kɛ jɛ in gua̱a̱m cɛ gat mi tɔt. Jiök ɛ lɔw i̱ yɛn nɛy ti duɔth thɔ̱ mat rɔɔdun mi wee kɛn cia rɔ mɛt cia go̱r mal so bɛ jɔɔc ba ko̱r ba lɛl. Ruac in daan, ruac mi jiääk. Ruac mi jiääk bɛ kulɛ wee a puc ko̱ cɛ ben thiay kɛ time, wrong time. Kä cɛ rɔ rut kɛ run diaal ti dɔ̱ tëë ka i̱ ɣöö ni wän cɛ run diaal cɛ rut. At last i̱ duɔ̱ɔ̱r ku thiak ɣöö dee ku gɔaa cɛ history cɛ ben nyɔk yɛr. Cɛ ben ka̱c raar i̱ dɔ̱ ci duɔ̱ɔ̱r bi succeed. Kɛn yio̱w ri a ka̱m tɔ bikɛ thuuk ɣöö yio̱w ri thar juɔ̱ɔ̱c. Cɛ gaat Nuäär diaal cɛ kɛ naŋ jɛ kɛɛl tin tɔrɛ te kɔɔrɛ. So mɛn dee ku la̱r yɛn gaat Nuäärä. Ɛ la̱r mɛ ruac ɛmɛ ɛ Nuäär cɛ yɛ. Kä mɛ la̱r ruac ɛ kä ɣöö ɛn a ɣöö i̱ gɔaa ni jɛn i̱ gɔaa ɣöö dee kɔn te kui̱dan kɔn Nuäärä. Ci mi lat kɛ ni ɛ ram mi dɔ̱diɛn i̱ wä lat ɛn. Kä ci interest ram dɔ̱ŋ my interest kä ɛ Nuäär. Mi jɔc ɛ na kɔn kɛ kui̱ döör. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci politic dee cuɔ̱ŋ kui̱ nɛɛni kä mi ɛn dic. So yɛn cikɛ yɛn thurbil. Ɛn ram mi ci ram wut kɛɛliw mi cop kä 18 years and above. So ci ji̱n ku thuŋ a dal. Cɛ jɔɔc ji̱n dee rɔ control kä rɔadu. Ca dee drive ci thurbil. Ɛ la dec mi la lɛl kɛ dec ɛ order kɛ bia loc inɔnɔ. Dec ɛ order when there is rule. Kä mi kua order bä ca dee order yɛ wiaa nak cie mandun. Dee order yɛ can yieth kɛ foreign country kɛ yɛn national army. Mi gaŋ ni South Sudan kɛ liw kɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn cɛ gaŋ ni South Sudan kɛ Nuäär te ji̱ South Sudan. So nɔmɔ dee yɛn ŋa̱c yɛn ɣöö jiɛɛkä kɛ nyɔk mi ɛ kumɛ ŋu jak yɛ ja̱ nak gaat näk yɛn gaat tiɛn ɣɛn mɛn ɔ kä dee yɛn cu go̱r ŋuɛn tin dee yɛn bo̱r in ci yɛ. So nɔmɔ jɔc yɛ ci kumɛ jɛn ku yɛn nɛy diaal in pɛl ku yɛn lɛ guic ci dɔ̱ lɛt kɛn size but ci side ci tribalism. Lat kɛn i̱ ɣöö köö ca kɔn discriminate so banɛ rɔ̱dan dhil defend banɛ cuɔ̱ŋ kui̱dan. Mi ci gua̱ndi̱n kɔn i̱ wi̱cdiɛn nyuɔ̱ɔ̱n ti ci wi̱cdiɛn yi̱i̱cä kɛ ci buɔth rɔ math thi̱n kɛn ta̱a̱ kɛ ɣöö cikɛ ji̱ ci cärkiɛn cikɛ jiɛɛk kɛ ɣöö psychological mi ci raan dɔ̱ŋ bä la wee mi yi̱th car rɔɔd piny. Mi ci ji̱ ram pɛl pɛl mi active ɛlɔ̱ŋ mi pɛl mi tekɛ natural wisdom. So jɔɔc ɛ la ŋi̱eth la wee mi ko rɔ duac rɔ piny kɛ ɣöö sɛn rɔ gan diaal mi wi̱i̱ dɔ̱ŋ la kɛn wee mi function diɛn bɛ wee mi ko rɔ reduce. So ci kɔn dee luk ni kɔn in kɔn nɛy ti ŋuɛn ti bi wec cieny kä te buɔ̱m. Mi ci raan a jiäk thia̱a̱c da̱a̱ jiɛn ɣöö ra ko̱k mɛn wä ruath kɛ dee raan a wee köö ɛ Nuäärä ɛ cɛn bi kɔn ram wä ba wec kulɛ bɛ näk ba bä gaat bɛ näk ŋuɛn ɣöö bɛ kä macdɛ bä loc dhɔra. Mi lo̱k ɣöö bi kɔn rɔ te rɔk rɔk. Kɛn ɛ ji̱n wut dee cu kac raan a macdɛ dee rɔ mat dee in bä ca macdɛ dee ca dee lɛ jiäk. So dee cu jiɛn ɛ jɛn kä ruaadɛ kɛ ram ɛ ci jiäk ɔ la puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ ɛn bɛn ɛ ja̱ŋ. Dee cu wä. Cua rɔ ba bul kɛ ɣöö i̱ ci general ŋak lɛɛl kä kɔn nɛ kɔ i̱ cɛŋ kɛl ba kuɛn wi̱i̱ general kɛ mɛ ji̱ ram mɔ cäŋ thil i̱ guɔ̱r. Ɛn ɣöö ci wä kui̱ mi ŋot ca yɔ ben ŋa̱th ɛ Nuäär riɛr run kä lät in rɔɔdu. Mɛ ti dee kɛ mɔ lät in i̱ ɣöö dee ya general ci jɛ cɛŋ kɛl. Kä dee ya general mi gɔaa kɛkdɛ dee ya general kɛ ɣöö kua i̱ support nɛ kun ti cɔal Nuäärä. Ci bia general kɛ ɣöö bi Nuäärä bɛ näk. Inɔnɔ la buɔ̱m ci wä nööŋ la bi wecdun bi ben yar kɛ jɛ. So la thuk ni wi̱i̱du. Mëëdan ci wut i̱ cɔal ŋa̱t i̱ cɛ kɔn lat. Wut i̱ cɔal Talga kä kɔn Gaa-jaak. So cɛ lat wut i̱ cɔal Talga kɔn ŋuɔ̱t. Wut mi bɛc bɛc mi ŋɛɛny ɛlɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ ɛ kuäär mi ka̱n ŋa̱c tëë kuäär ɛ pɛ̈ɛ̈r kɛ jɛ dak nɛy ti pɛ̈ɛ̈r kɛ jɛ. Kɛ kuäär mi la teni dueec ni pi̱i̱ kɛ na kɛ la teni jɛn ni nhiam pa̱ny ko̱o̱r la jɛn dueec mac kɛ rɛɛŋ cɛ raan dui̱r. Inɔ cu piny lik mi dɔl tëë nɛy ti tɔt la liŋ piny lik cu rɛy ji̱ kɛc mɔ cu däk cu yar kɛ nɛy ti tɔt. Ti cɛ kuany ni ram kɛn diaal kɛ kuäär mi te ko̱o̱r ci naar la bar ko̱o̱r lo̱k ɣöö bar naar ko̱o̱r tëë duec kɛ na kɛ. So cukɛ na nyuɔn cukɛ na nyuɔn. Mëë ci riɛkdɛ ben tuɔɔk cu riɛkdɛ ben tuɔɔk kɛ mëë cɛ ben dhɔriɛn dhɔr ci ca̱a̱ny. Mëë ca bi lueek ca gua̱n jiök cieŋ ca ni diɛn i̱ ji̱n ɛ gat i̱ wä lueek ɛ wecdan cɛ wä ben däk. Ɛ jɛn kɛ gat wec in gua̱a̱m mëë gua̱n i̱ wee lueek cu kɛc kɛ gua̱n. Cäŋ ɛmɔ bakä dɛ kɛn ɛ bak cua wä näk ko̱o̱r. Cu piny lik cu dhia̱a̱c mɛ wal thil mi ɣal piny lik ŋäc kɔn ɛ tɛɛr a liɛŋ ɛ kɛk dɛ jɛn dhia̱a̱c dɛ ram wä kɛ nɛy ti tik. Ram a wä macdɛ bi rɔ wä cuɔt dhɔrun mac wä kɔk bi nyuur kɛ jɛ kɛn nyuur kɛ jɛ la macdɛ bi nyuur kɛ piny lik dak. Däk ɣöö cɛ ben kulɛ ben näk ni kɛ nɛy ti kula ciɛ mani. So mani nɛy lät nɔmɔ jɔɔc jɛ bɛ loc ni wi̱i̱diɛn. Köp bɛ loc wi̱i̱du kärɛw ɛ cäŋ ca bi näk ni ji̱ kɛ näk ɛ ci ria̱r ɛ gar ɛmɔ. So kum duun bɛ wä dhiac la baŋ kɛ ɣöö bi wä thil naath. Bi thil kɛk mi gɔaa ba i̱ cu nyiir ji̱ wec kɛ ɣöö ci ti jiäk la̱t ti ci bi thuk lɔc nath ci naath näk. Kä bɛ jɔɔc thilɛ opportunity mi bi jek kä ci opportunity dee gat wee lɔ jek ɛ ciötdu ci yar. So nɔmɔ ɛ jɛ luɔth kɛ mɔ ɛ nɛy ti ŋuan tin kulɛ te kui̱ Nuäär i̱ walɛ. Ja̱a̱ŋ gaŋ kɛn kui̱diɛn, especially kɛn Bɛrkɛ Dhɛl i̱ duɔth kumɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ kumɛdiɛn Salva Kiir raandiɛn ci ɣöö kui̱ kɛn ɛ tin lät Salva Kiir ɛ kɛ nyiŋ po̱c kä ti jiäk ti yɛr naath. But kä ɣöö gatdiɛn ɛ kɛn i̱ can i̱ cuɔ̱ŋ kui̱ gat rɔ̱dan ɛ nɛy ti yɛ kä ɣöö kui̱diɛn. Cieŋ kɛl banɛ gɛr i̱ jɛ mɛth banɛ kɔm banɛ lɛ jiäk cɛ wä pa̱a̱r köö wä kɔn raar kɛ na banɛ gatdan mi moc riɛk kä dɔ̱ bi kɔm jiɛn ɛ kɔn cieŋ kɛl. So gaŋ kɛn kui̱diɛn ca lɛ gaŋ ni kuum. Köö ca gaŋ ni kuumɛ dee jɔɔc yɛn ŋuɛ̈tni mi ci raan thiac daa wëë kä rɔaadɛ dee yɛn woc kɔɔrɛ. Mi dee wä nhɔk ja̱a̱ŋ kä rɔaadɛ dee wä. Ci na diaal wä kɔɔr raan i̱ köö yɛn a la̱t mi ci ma thuɔ̱k. Kɛn wec bi duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c ci thuɔ̱k ɛ ca̱r ji̱ raan ji̱n kä rɔaadu ci ma wee wal ani jɛ i̱ ram mi dɔ̱diɛn i̱ wee lɛl ɛn ɛn ɛmɛ ci thuɔ̱k duɔ̱ɔ̱r mɛn ji̱n kä rɔa bi ca̱r kä gɔaa ɛn ɣöö dee wä nööŋ kua̱t naal bɛ näk kä kumɛ lɛt ɛn ŋu. Käp ji̱ kɛ yio̱w kɛ ɣöö kui̱ yɛn te kɛɛl ɣä te yɛn a communication bäkɛ na tin te dee kɛ kui̱ mi. Käp kɛ yio̱w kɛ na kuany kɛn tɔɔŋ ti kä Pagak. Thil yio̱w ti ka̱p kɛ ŋui̱ ci dec kumɛ mi cop ni wal ni kɛ 2011 ŋui̱ cɛ käp kɛ yio̱w mɛ wal. So jɔɔc ɛ thil mi thuɔ̱k mi la̱t kɛ. Ala wec kɛɛliw ɛ rebel including Salva Kiir himself. Ci nɛy diaal ti na dɔɔr ni tam. Köön nɛy ti te dee kɛ kui̱ mi gu thilɛ kɛ substance tin dee nyuɔth kɛ dec mi ci wec di nyuur thilɛ kɛ ŋɔak li̱w na kɛ buath nɛy ti civil ti te yiëë Jubɛ mɛn wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn guäth ɛ state ti kɔ̱. Li̱w na kɛ buath cɛ mi thilɛ wec mi te na thi̱n. Ŋot wec kɛɛliw ŋot a dɔɔr ala ba kulɛ rial kumɛ dee kɛ. So dee lar yɛn ɣöö mɛ lät yɛn ɛ baŋ ɛ baŋ. Nɛmɛ yɛn Lɔw cɛ jɔɔc ci riɛkdun cɛ thia̱k ɛ ben ɛ täm. Mëë la la̱t kɛ yɛn ni mi ɣal mɛy ɛ nɛy ti ŋuan. Wut yal Gatluak Col ɛ li̱w kɛ ruacdun la ya jiök wut yal ŋa̱t mɛ wut wi̱c bo̱r yal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kökɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi lät ɛ gölkä pɛlɛ ni na ko bɛ ja̱a̱ŋ kul nööŋ ji̱ nath cieŋ kɛl ba ro̱l lun ben däk. Ɛn tɛ jɛn ci tuɔɔk kɛn gat kek to̱l cɛ kɛn a kac kui̱c. So ba mɛc ti ŋuan ba deth kui̱dun ɛmɔ bi ko̱r tuɔɔk. Ba ɛ dɔp i̱ yɔm mi yɛn a lɛn rɔ kɔn ja̱a̱ŋ bikɛ yɛ dhil tuɔɔk duɔɔr bä. Ba duɔɔr tuɔɔk ko̱ Salva Kiir ɛ gua̱n dɛp. Ɛ gua̱n dɛp in ci ni kɛ dho̱o̱l ɛ gua̱n dɛp ɛ la lar kɛ dho̱o̱l ɛ gua̱n dɛp ca nyuur mi kä kɛn ɛ ko̱r kɔn jɛ kɛ ka̱n ɛ moc bɔt. La tëë dɛp ɛ na bä ŋak dɛp i̱ yɔn ci ram mɛ dual kɛ bɛ wä ŋak mɛ bɛ ŋa̱a̱ŋ bɛ rɔ jɛ gua̱n ko̱r bi moc riɛk. Ɛ jɛn ta̱a̱ Salva Kiir Mayardit. Cia lar ɛ kɔn nɛ ɛ go̱o̱c cia nyuur bɛ moc kɛ mi bɛ dap kɛ jɛ. Example mi gɔaa, kɔn ji̱ Maiwut. Kɔn ji̱ county kä Maiwut ci nɛ nyuur la kɔn nɛ Kiir. Ruac naan ya Salva Kiir wec yiëë kä kɔn ja̱a̱ŋ. So cɛ wut ëë cɔal ŋa̱t mëë cɔal Lɛɛr cɛ naŋ ja̱ Bulu a ɣɔth ni tɛɛ cɛ yieen ɛ dɛp duŋ ci ɣöö ci na dual. Dee ko̱r a tɛɛr ɣöö dee wee ŋu kap raan ram mi lät ku yɛɛkä ba ɣä yieen kän mi ca woc dee nyuur dhɔrɛ. Tɛɛ bɛ mi dɔ̱diɛn bɛ nyɔk län kɛn ji̱ Maiwut ɔ mi bi jiɛɛk bɛ ram mi dɔ̱ŋ nyɔk kap bɛ yieen. Mɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi na kɛc ɔ bi na gaak cɛ ya päl baaŋ kɛn yɛn kɔn gaak kɛn ji̱ näk raan. Kɛ jɛn go̱o̱r ni ɣöö bi na dhil silent totally ci raan bi riet kɛ thok ŋaam kɛ thokdɛ. Ɛ jɛn kuëë la näk raan bi kulɛ ŋa̱c yɛn ɣöö gua̱l na näk. Cäŋ mi ta̱a̱ kɛ jɛ mɔ ta̱a̱ kɛ jɛ ni kɛ ɣöö mi wëë te ram mi thokdɛ ɣä ka̱m nhial bɛ näk bi cu biɛt ɛ liek ɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi bi päl. Jɛn ci ni kɛ yɛ cäŋ cia raa lɛ ni kɔn Lɔw diaal cakɔ thiay cɛ bi kɛn ɛ ko̱r tok rɛy lɔɔkä jɛn kua mɛc lɛ deth ŋuam ti bo̱o̱k kɛ yɛ. So ba ko̱r dhil tok rɛy lɔɔkä bi kuakun bikɛ jiɛɛk ci ni kɛ ta̱a̱n ci jiɛɛk kɛ pan gak kɛn guäth kɔ̱kiɛn. Kä bi Nuäär lɛ biɛt ba lɛ pal yɛ ko̱ cia na pal duɔ̱ɔ̱r. So gua̱a̱m mɔ bɛ jɔɔc ɛn ɣöö mëë kui̱ yɛn la̱t ɛ baŋ. Mëë yɛn tëë mar la̱tkɛ wa mi nakä yɛ lɛm lɛm ɛ japɛ ci mëë la la̱tkɛ yɛ. Video ni ŋuan ɛ ka̱m raar wëë mi moc ɛ jap mɛc nakä yɛ lɛm lɛm. Kä yɛn ɛ ti kä wa mal thi̱n kä Jɔŋley kä wa mi nakä na ca japɛ wä lueek pɛl ŋa̱t ca japɛ bäk ba nööŋ riath nhial i̱ mɛ yɛ ruac na liɛm. Näk na nɛy ti nyuur ti ji̱ malä. So wëë mi thuk population kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ tɛ directly bɛ mɛc ku naŋ bɛ ku yiëth kɛ yɛ la point. Kä bɛ rɛ̈ni yɛ Lɔw kärɔ la dic dɛ mɛn bi yiëth kɛ yɛ bɛ jiäkni ji̱i̱dun. Cɛ mɛ cɛ gar kek töl cɛ ku thuŋ jiäk bɛ te nɛy ti wä kɔɔrɛ. Mɛn kuɛn la jiäk kä Nuäär mɛn ku la dɔɔrɔ kɛ. Bi raan mi jiäk lat ram mi kac kui̱c bia bɛ ni ɛ raada gatda kɔn ci ŋak ba wä kɔɔrɛ. Ala kui̱ ŋɔaani mi di̱i̱t. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn ku kɔn ɛ näk. Kä bi raan bi ram mi lät mi jiääk mi lät pɛl ba wɛ̈ɛ̈ mɛ tëë jiac di̱i̱t ɛ kä cɛ jiɛc kumɛ lät ni thuɔ̱k. Ŋa̱thkɛ ni ji̱t ɛ ca ŋi̱eth ɛ ca guic mɛ lät ɛ. Ci mëë bä rɛy ga̱a̱c kök liŋ rɔ a doctor cɛ gɔ̱a̱r tëëk ɛ PhD. Kä tëë jiac cɛ jiɛc kumɛ mɛn te ŋi̱eth kä dɛn ɣöö lät ni business. Ɛ jɛn kulɛ pɛl ɛn ta̱m. Kä raan ba dhil gak ɛ kɛn ni nyuur kudun ni kɛ mɛn ɛ jɛn i̱ bek mi jiɛk ba jiɔc inɛ ilok. Bɛ cu puɔc bi duɔr yu kɛn ca bia mɛn mal result bia mal jek ɛ pɛth ɛ ŋot yɛn kɛn ni cop jiɛdun. Duɔr bia kulɛ bɛ mi rɔ ɛ cop kä yɛ. So jɛn ku nuɔr la am. Kɛ ɣöö bɛ moc study ni ŋuan ti cɛ rɛk ni ŋuan bia wi̱i̱ kurɛ lɛ yi̱th rɔ lät ni duɔ̱ɔ̱r bi kap ni ŋuan yi̱th rɔ thi̱n. Cɛn tɛɛ bɛ gua̱th diaal in guic ɛ diɛ wee ta̱a̱ i̱ ɣöö thi̱n kiɛ county tin guic ɛ nɛy ti guic ɛ payam tin guic ɛ ku a i̱ ɣöö support bɛ kɛ moc kɛ gua̱th bɛ kɛ moc bɛ nɛy ta̱a̱ moc ɛ puɔth kudiɛn kudiɛn. Cɛn ku yɛl ɛ wee kɛ yɛn la ba ya tuɔm ni mac gɛt ni ram te ni kudu. Cik ŋak wi̱lɛ luäk luäŋ ɛ luäk. Bɛ cua ɣöö bia surrender ki ba cu näk ɛlɔ̱ŋ. Kä mi cia gak ni walɛ ŋot yɛn kɛɛl ŋot yɛn kui̱ kɛɛl dee cu te kui̱dɛ dee yɛn te kui̱dun yɛ lɔw. So ɛn dee lat yɛn nɔmɔ tɔ̱tɔ̱ kɛn ku kɔn nɔŋ failure ti. Kɛ kɛn jak kɔn ja ci kɔn go̱o̱lan ci kɔn a cip kɛ ci kɔn wäk ɛ lɔc kɛɛl. Ci yiëë ji̱ Nathɛr gua̱a̱ bɛɛr kɛn ji̱ Pangak. Bit Lɔw, bit ji̱ Maiwut, nakä Luŋ Cuk. Bit Lɔw nakä nɛy tin tekä ji̱ Pangak, bit Gawɛɛr nakä nɛy ti kɔ̱kiɛn kudiɛn. Inɔ bɛ tiw bä tiɛɛk rɛw cua ji̱ Mayɔam lɛ näk bä yiëëth kɛ ŋa̱t bit bɛ tiw dɔ̱diɛn. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn our failure ti tin thilɛ mi banɛ luaŋ kɛ kɛ banɛ mal luaŋ duni ɣöö bi Kuoth bɛ na luäk cɛ mɛ kun kukɛ jiɛɛk rɔ mɔ kukɛ dak piny. Ci gua̱a̱k kackä. Ci Kuoth guic ɛn ɣöö ci gua̱a̱r ɛ guut cikɛ cɛn kɛn kɛn lat cikɛ thuɔ̱k bi result tam bɛ ku wäk kä kɛ nyɔk bi kɛn ku pay back. Jɛn kul tekɛ kɛn diɛɛl ku da̱k ni kamnikiɛn kä rɔ̱diɛn tɔ. Ku naar wee kual naar Taban Dɛŋ ga̱a̱cni kä thilɛ gua̱a̱c cuɔth kɛ naar. So jɛ result ɛn ɛmɔ. Yɛn nɛy diaal kɔ̱kiɛn yɛn ŋuɛ̈tni wuni cuarɛ luär. Cuarɛ luär cua history ni kun yɛr cua buɔ̱mdun lät kä mi jiääk ɛ buɔ̱m cia ɣöö bia bɛ näk nuɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛ. So buɔ̱m la ɣöö banɛ gaŋni ɛ wec dan mi yak ɛ kɔn. Inɔnɔ. Dee lar yɛn ɣöö yɛn nɛy ti ku kɔr wut mi yal ŋa̱t di Gat Kek Töl Cɛk. Mi te nɛy te car ji̱i̱dun kä dɔ̱ bikɛ nɛmɛ jek. Ɛ jɛ ruac in thuɔ̱kdɛ bi raan ɛ theu kä cäŋ kɛl bi ɣöö nɛn kɛ waŋdu mɛn ci lat ɛ jiɛk. Kulɛ gɔaa ni ɣöö mi ci mal ŋa̱c ɛ ci ruac in te lat kɛ nuäär ti ci ɣöö mal liŋ kɛ pɛth kɛ ɣöö ci ɛn ruac kä ram ɛ ji̱ jɔam nɛy ti ŋuan. So bi rɔ kual kɛ macdu bi loc jɔk bi wä nyuur dhɔrun. Bi ja̱a̱ŋ wä jek ɛ la nuäär. Inɔ cu wee tëë Gat Kek Töl Cɛk mi jɛɛl kɔr mi wä la̱t ni baŋ. A jäl kɛ rɔaadɛ bɛ cɛŋ kɛl ɛ wä pel bɛ wä riŋ kɛ nɛy ti riŋ tɔ̱ kɛɛl gua̱a̱ bɛ wä cuɔth kɛ jɔm. Cɛ mëë Taban Dɛŋ ga̱a̱cni gɛ̈k ji̱ jup mɛ tämɛ thilɛ gua̱a̱ cuɔth kɛ naar. Bɛ result duŋä dɛ bɛ wä jek kɛ jɛn bi nan thi̱n ji̱ ram mɔ. Kɛ history du ci history Gat Kek Töl Cɛk. Ji̱n ŋu ŋa ŋu ŋu ji̱n kä rɔaadɛ ti kɛ yuɔr history mi dee biöl ti kɛ ŋiɛth. Mi dee lar wä nɛmɛ mi jiɛɛk ti kɛ buɔ̱m mi dee gaŋ wecdun responsibility du. Ɛ individual responsibility ɛn ɣöö ban nuäärä gaŋ kɛ ɣöö ci kɔn gaŋ ni nuäärä baŋ kɛ baap gaŋ ni rɔɔdu ji̱n puɔ̱nydu. Kömi wa̱i̱ ɣä gak rɛy gua̱a̱ mi bɛ jɔɔc bia cɛ ni ŋɛ nɛy ti ci te riɛk tin tämɛ ɣä jiök. Mëë dan lät kɛnɛ dɔ̱ cikɛ na lo̱k i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ ŋa̱t i̱ public interest thil mi bɛ yar kä na ɛn tämɛ cɛ ku kɛ personal i̱ thilɛ gua̱a̱ lɛl cuɔth ɛ go̱r ɛ näkdiɛn. Cɛ ku cop pa̱nynikiɛn ɛn tɛkɛ ko̱ lät ɛ kɛn. So thilɛ mi la resolve. Ɛ cɛ bä kä ji̱ ɛ jɛn kua lar. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi ci lat la wi̱i̱ a luny ni kä ji̱. Mi ci lat la mi jiɛɛk bɛ wä luny kä ji̱ jiɛɛk ni kɛ ta̱a̱ ëë ci lat kä ji̱ mi ɛ mi gɔaa bɛ wä nööŋ resolve gɔaa. Ɛn nɛmɛ ɛn ɣöö nak kɛ na ca mat ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kä nak kɛ ba thuk nuɔ̱ɔ̱ri ca kuɔth kɛ. Ci cak raan. So jɔɔc ɛ kä nɛy ti car tɔ̱ nɔnɔ bɛ wä loc ni kɛ la mi jiɛɛk mi bikɛ dhal dhal jiɛɛk kä bi jiɛɛk dɛ lɔŋ bɛ wä tekɛ nuɔɔrä. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ run tekɛ ŋu kä mi a kumɛ gɛr ŋuɔ̱t nyuur kɛ la ja̱a̱ŋ bikɛ nyuur kɔn kɛɛl bä ni ɣä Jubɛ. Thilɛ kɛ riɛk. Kɛ ɣöö dɔ̱ bi kum ya kum mi system mi ci na bi näk kɛ näk Salva Kiir mɛ bɛ wä nyuur la system mi a rial kɛ bikɛ nyuur kui̱diɛn bi riɛk ku la ŋu nuɔɔrä kɛ ɣöö bikɛ nuɔɔrä ku jiök kɔaw kui̱dun. Bi kɔn wiaa rom ni ɣöö mi go̱r kɛ minister ni kä nɛy tin ni kä dor diaal tin ŋa̱t tin jiɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. So bi ram a duɔ̱ɔ̱r jek ni kɛ bi kɔm duɔ̱ɔ̱r jek ni kɛ ciɛ mɔɔr. So nɛy tɔ̱ bikɛ kulɛ wiɛl ka cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa kä ca wä ri jaak ja̱a̱ŋ tëë ku kɛn lätdä kä. Tekɛ däär ɛ wan. Cu go̱r ɛn ɣöö bi te thi̱n ji̱ ram mi ŋuɛ̈t mi ŋot run ŋuan nhiamdu te dee rɔ la̱t tekɛ mi gɔaa jɛ kä dee history dee biöl. So wuɔc rɔ̱dun kɔɔrɛ kɛ ɣöö ciɛ dee mi ji̱ kɛ yio̱w thi̱n. Raan kua̱r ɔ macdu bi wä dec bä bi rɔ kual ka i̱ ɣöö bi rɔ kual i̱ yɔ mi lo̱k ko̱r i̱ ko̱r ŋɔ̱ŋ bi wä bi macdu bi i̱ kök na tin go̱o̱r ko̱r bi wä ro̱l buny bi wä nyuuth thi̱n. Cua te kɔɔr ni Salva Kiir Mayardit mi fail. Inɔ kä näk ni nuɔɔrä. So nɔmɔ dee kam yɛ la com. Ɛn go̱o̱rɛ jɛ bia liɛŋ gɔaa kä nuɔɔrä ti ruac kɛ pi̱i̱ nɔmɔ kɛn ɣöö ci kɛn ci nɛy lan our interest bɛ lan nɛy ni ɣöö ɛn gɔaa ni ɣöö dee kɔn te tekä kä gɔaa ni ɣöö dee kɔn duɔ̱ɔ̱r dhil jek kä South Sudan kɛ ɣöö ci kɔn lat. Ci kɔn dee lat ni ja̱a̱ŋ kɛ la kadam ni kiɛn. No, never. Cu car nɔnɔ. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ in ta̱mɛ ci thiay ɛ ji̱n kadam Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kadam ram mi jiök kɛ lɛl ni mɛnɛ cäŋ jiök ni ji̱ guŋ rɔɔdu bä jal kɛ jɔk di tɔɔc di gua̱n cieŋ dee ciök lat jɔɔdu. Inɔnɔ jɛ la cɔal kadam kɛ thok jalabni. So cuarɛ lɛt la kadamin. Wut cɔal gat kek mi ɛ jek ni wä bɛ wä kadam Salva Kiir Mayardit. Ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn la ŋuɛnɛ cua wä lɛ la kadam. Ram mi nyun nyun mi ti wi̱cdɛ juey. So ram mi dɔaar kadam dɛ bɛc mi lɛt i̱ dhɔr ram mi dɔaar ji̱n kadam thi̱n la cupä ni ɣöö dee ji̱ näk bä. Kɛ kui̱ humanity. Kä Salva Kiir Mayardit ɛ dɔaar. Kɛ ɣöö tin lat i̱ cikɛ ti dee raan kɛ lat ram mi di̱i̱t mi dap kɛ tëë ni ɛ gaat döödɛ kä näk ɛ gaat i̱ tiɛni. Kɛ riath nhiali. Kä ŋɛɛ jɛ gɔaa gat ɛ la gaat döödɛ a nɛn ɛ gaat in tiɛni. So dɔaar. Kɛ wut la näk ni wut mi ji̱ mi ti yɛn ko̱r kɛɛl ɛ cäŋ ɛ wut mi te juey bä la päli mi ɛ wut mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ mi leny kɛ run bi päl. Näk ram bum bum ɛ ji̱. Kuɔl näk ni kɛn gaat in tiɛni kɛn dɔŋ kɛ nɛy tin disable. So ram mɔ dɔaar. Ci ram mi dee na kadam dee bi na gɔw. A jɛn ku kadam min tin lɛl kuɔl riɛt kɛn te a go̱o̱r ɔ näk ɔ ku kɛn wee kual kɛ rɔ wä raan bɛ ŋa̱a̱m raar ɔ kual kɛ ciek mi pɛ raan. Ba raan ta ban ba raan muɔ̱c ni ɛ biɛny ni mɛn bɛ rɔ kul kual raar la ciek. A jɛn bikɛ survive. So nɔmɔ dee lat yɛ ɛn ni bia te mal. Bye bye.